nasa likod. Yes, yes. Walang mic yung iba. Walang mic yung iba. Walang mic yung iba dahil wala kang may hawak ng mic para less ano. So, sige, sige kayo. Ready ko. Ano nyo maghagulan dito lang? Okay, sino ang spokesperson? Yeah. Okay. Okay, ready? Okay, bato pick muna. Okay. Ready? Okay. Are you ready? Okay, ready? Ang category natin ay Festivals sa Philippines. In 3, 2, 1, sinulog! Dadihan! Dinagya! Balatan! Maskara! Bukan! Panagpahinga! Ibalo! Lechon! Kalakaban lang! Maskara! Okay, 1 point goes to Team Joanna! Okay. Ngayon naman, okay, si Daddy. Okay, si Daddy. Okay, ready? Okay, bato pick muna. Bato pick. Pick. Okay, ulit. Bato pick. Bato pick. Okay, kiss na lang. Category natin ay Kanta ng Bini in Tagalog. Tagalog title. Okay, ready, set, go! Pag-topic ko, kinikilig. Salamin. Carrera. Lagi. Kaya. Or... Yes! Team Joanna gets 2 points! Okay, antayin ko nga. Possible na last round natin to, if they get the point. Okay, sino ang pinimember natin? Bigaya! Bato pick first. Tahimik kayo si Gwen yan na. Ilang seconds ba dapat bago 3. It's like... Okay, bato pick first. Go good. Okay. Bato si Akay. Bato pick. Okay, ready? Mix. It is Filipino mythical creatures. In 3, 2, 1. Manananggal! Tikbalong! Tikbalong! Sige, Mix! Tikbalong na yun! Okay lang! Okay lang, Mix! Ah! Ano sa province Hindi nila? guys, kasi gender fluid ang tikbalang. Ano siya? Different school nga, different pronunciation. Ano ba? I love it. Okay, I think point goes to Team Okay, ito na. Next naman. Alright, bato pick. Bato pick. Okay. Yes, ikaw first. Our category is Philippine Presidents. In 3, 2, 1. Emilio Aguinaldo. Pangulong Marcos. Miguel Rizal. Mayor Aquino. Jose P. Laurel. Mario Aquino. Jerry Osmeña. Andon Rojas. Erap. Elvito Quirino. Okay, buzzer beater ba? Buzzer beater ba? Ay, hindi. Tiebreaker. Okay, tiebreaker. Okay, sorry. Dwight. Sino ba? Okay, Blooms, tulungan niyo naman ako. Okay. Dito. Okay, sabi ni Ate Naomi, the winning team is Team Joanna.
kayo, photo op. Para may opportunity lahat. Yan. Okay. May nagsabi sa naging tanak lang kung daw ginalingan.